Pamiarsa, panglimbakang indik wantuan 2 yuta per kepala keluarga, KK, ritatkala Hari Raya Keagamaan kantun mamargi. Program inucap kapastikayang nenten mamurugin uger-uger ring tengahing pamargi instruksi Presiden Inpres Prabowo Subianto nomor 1 tahun 2025 tentang efisiensi belanja dan pelaksanaan anggaran pendapatan dan belanja daerah. Bupati Badung Wayan Adiarnawa maosang wantuan sane kalimbakang anut adung sareng pangupaya pemerintah ring sajeroning ngwantu kramane ring tengahing tetegenan ekonomi ritatkala pangrauh rerahinan. Paiketan dane sampun nguningayang ritatkala rahinan arga pabuat pokok katahnyane nincap. Punika mawinan pemerintah daerah rauh antuk ngicenin wantuan, napi malih celah fiskal Badung kakantenang sida antuk nglimbakang wantuan inucap. Manut dane, kebijakan puniki nenten mabinayan sareng program pemerintah pusat sane nedunang arga tiket pesawat nglintangin subsidi pajak ring sajeroning ngwantu kramane. Bupati nugesang, panyarengan pemerintah ring sajeroning nees tetegenan kramane pinaka selah pamargi antuk ngirangin inflasi. Panyarengan pemerintah ritatkala arga pabuat pokok nincap wantah matujon antuk ngwantu kramane. Duaning asapunika, Adiarnawa nugesang ring panglimbakan wantuan puniki kantun anutin uger-uger sane mamargi. Dane ngaptiang, samian KK ring Badung sida nrima bantuan inucap, nanging regulasinyane kantun katureksain becik. Lianan punika, Sekretaris Daerah Sekda Badung Ida Bagus Surya Suamba maosang, yening realisasi bantuan keagamaan puniki kantun ring tahap penyusunan regulasi. Paiketan dane kantun nabdabin peraturan bupati, perbup, sane kaanggen dasar hukum pemberian bantuan. Surya Suamba ngawewehin penerima bantuan patut nagingin sawatara prasarat sakadi sangu kirang saking 5 yuta abulan, nenten ASN, TNI wiadin Polri, tur madue KTP Badung saha berdomisili minimal 5 warsa ring wewidangan inucap sane kacihnayang nglintangin surat keterangan saking kepala lingkungan. Program bantuan puniki dados silih tunggil semaya politik Adiarnawa miwah Bagus Alit Sucipta Adicipta ritatkala kampanye. Malarapan kawentenan regulasi sane tinas inucap, kaaptiang wantuan puniki sida mamargi anut sareng tetujonnyane tur dahat mawiguna majeng krama Badung sane muatang. Pemkab Badung mastikayang wantuan 2 yuta inucap nenten mamurug uger-uger sane mamargi tur kantun mamargi sinarengan sareng prinsip efisiensi anggaran pemerintah pusat. Parwata Bali Post nguningayang.